dek ayah kito sanak. Oi, sawana lamak makanannyo siko sanak, sawana santiang. Kalau ingin sanak mancubo, bagi sanak-sanak kito nan telah mensubscribe, jan lupo datang kamari sanak. Cabe api sanak. Iyo. Kiro-kiro awak caliak lah sanak. Kakak kito sadang mambuek apo sanak. Masuak ka dalam sanak. Sholat waktu zuhur, kita akan mulai lagi. Bagi peminat pesta santai kata yang dipersimbahkan suaranya, sesudah sholat zuhur, kita mulai. Ko sanak. Kakak kito ko namonyo kalau di Pariaman ko sanak, jus apo namonyo, Kak? Jus pokat. Jus pokat, jus pokat, Kak. Jus pokat, kalau bahaso Indonesia jus pokat. Nah, ya. Kalau siko namonyo jus pokat. Ingin sanak mancubo nak, datanglah kamari sanak. Ya. Di Pariaman sanak, di Pantai Kuta, ya. Ko sanak. Santai, Kak. Sanak. Nak lamak sanak ko, cubolah sanak. Ya. Tampek urang banyak jua ko sanak, tapi ndak ado nan salamak siko sanak. Awak dek lah mancubo weh, dek sanak santiang sanak, sanak lamak rasonyo weh. Ka dicubo lah nak. Beko lah nak. Kalau ingin sanak penasaran jo rasonyo, datang sudah kamari sanak. Jan lupo sanak ko. Jan lupo terakhir ni sanak, subscribe ya. Sudah kawan-kawan subscribe sanak. Ade. Makasih banyak sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum sanak sadonyo, basaromo baliak sanak. Kini ko wak jalan-jalan ingin makan-makan sanak. Makan-makan wak di kadai buah. Mi gaul sanak, mi 10.000, mi pedasnyo lamak sanak. Yo bana lamak. Apolagi level 1, level 2-nyo, onde, yo bana santiang sanak. Sanak ingin mancubo nak? Yo bana ingin mancubo sanak, yang telah mensubscribe wak. Makasih ya sanak, makasih banyak. Yang telah mensubscribe, tolong datang kamari sanak. Mi pedasnyo sanak lamak sanak. Kalau yo ingin sanak, ibu ko mancaliak mambueknyo, kamari dah sanak. Sanak santiang sanak. Mi apo, Jo? Mi apo? Mi pedas sanak, mi pedas, mi pedas. Rasonyo ko sanak. Yo bana lamak. Ko ibu ko sanak. Ko ibu ko. Ko ibu ko. Jadi, ko abang awak sanak. Assalamualaikum, Bang. Assalamualaikum, Bang. Asap, Bang. Awak Oh, ko mi ya, Bu? Ko mi sanak. Wah, mi pedas sanak. Yang ingin mancubo, jan lupo datang kamari sanak, di Pantai Kuta sanak yo. Di Pariaman. Mi gaul namonyo sanak, mi gaul. Suana sama sanak. Awak lah payah mangecek lamak iko sanak, lah yo bana lah payah. Yo bana santiang rasonyo. Ko ibu ko mambuek sanak. Ayo. Ko. Dimasuakan aia dulu sanak. Ko. Itu sayuanyo. Ba, ko talua ya, Bang? Oh, taluanyo masuak model tu ya, Bang? Ko sanak, talua sanak. Taluanyo masuak model tu sanak. Ayo. Oh, mi pedas namo sanak. Jan lupo lo sanak, kalau datang kamari ko, pasan ka ibu ko. Ko. Mi pedas, mi gaul namonyo. Ko ibu sanak. Gaul masuak lah. Hai, sanak, tunggu sabanta, sanak. Laki ko siap, sanak. Ambo ka mancubo lo, sanak. Yo bana lah taragak lo ambo makan mi siko, sanak. Yo bana, baa namo tu? Lah payah lo ambo manyabuik lamak juo, ha. Kalau yo sanak datang sudah kamari. Cubo rasonyo, sanak. Kuahnyo aia biaso. Aia biaso. Ko talua Kalimantan, Bang? Ko talua mato sapi tu, Bang? Eh, santiang sanak. Baunyo so lah harum sanak. Baunyo so lah harum. Nak sampai ka sinan baunyo sanak. Nah, awak so lah nenek sisakun. Santiang so sanak. Bapasan ciek lo banyak sanak. Ayo. Deh, baunyo sanak. Oh, jadi, Bu. Santa sanak, ibu ko sanak, maambiak bumbu sanak. Siriang tu. Langsung dari dalam. Ondeh, sangaik lamak. Paling pitak iko nan santiang, Bang. Ah, bumbu sanak. Ko dimasuakan kamari sanak, dikacau. Ah. Ko pakai lado kutu, lado kutunyo blender sanak. Jadi, Bu, awak lamak lo, awak nan padeh tu nan sanak. Nan level 5 agiah, Bu. Ah, nan level 5. Ah, yo. Ndak tamakan awak produser, awak ado ka makan. Penonton banyak. Inyo lah biaso makan nan padeh-padeh. Sanak kalau biaso makan padeh-padeh, jan lupo datang kamari. Ah, ko mi sanak, mi lah siap. Ah. Ondeh sanak, santiang bau harum sanak. Jan lupo sanak nah. Ah, sanak yang telah mensubscribe ambo, jan lupo datang kamari sanak. Harago bara ko nyo? Harago 10.000 nyo sanak. Ndak harago murah meriah. Murah meriah. Ayo. 10.000 haragonyo sanak. Oh, merek kadai dek, San. Di lua, San. Ah, ko merek kadai sanak. Kalau sanak datang dari sinan. Ah, ya. Oh, jus ka ado sanak, jus ka ado siko. Oh, jus sanak. Aneka pop cukuik sanak. Ah, yo. Nomor telepon ibu tu kan? Nomor telepon ibu, Bang. Ah, bisa. Antar jemput ka bisa sanak. Ayo. Di ma sanak tampeknyo, ah, bia awak antaan. Ah, bia lo awak japuik liak model tu lo, ah. Apo lah, jan lupo catat sanak, Bang. Pakai WA sakali tu, Jo. Ayo, pakai WA sakali sanak, ayo. Kalau sanak ingin mancubo di WA buliah juo. Sanak. Ah, mi awak lah siap sanak, kiro awak cubo lah ko. Ah, nah, tabao ni sanak sampai ka sinan. Iyolah. Awak ciek talua awak sanak. Oh, pakai karupuak ya, Bu? Iya. Oh, karupuak sanak. Bu, cek, Bu. Oh, karupuak nama. Yang karupuak udang. Duduak ajo, duduak ajo. Ba sanak, ka mancubo sanak. Nah, penasaran sanak rasonyo. Nah, santa sanak, ambo makan santa lo deh. Ah, makasih banyak ya sanak. Jan lupo sanak datang kamari, jan lupo sanak datang kamari nak. Datanglah kami gaul. Di ma ancak makan sanak? Duduak, duduak lah ajo situ. Sakolah sanak. Ah, duduak ajo. Kok ulang tahun ke kok sanak? Ayo, makan ubek padeh lah. Snacknyo. Nyo nyanyi ajo. Nyo diet jo. Litak ajo rupo. Lamak nah. Ladonyo pas. Rasonyo pas. Iyo. Padihnyo pas. Nah, cubolah kalau ndak picayo. Mantap, mantap. Lamak, cubolah. Digoyang saketek tu, Jo. Mari, Jo. Ah, ko nyo sanak, menunyo cukuik siko sanak. Menu. Mantap. Lamak raso sanak. Nyo karupuak nyo ko sanak, imbau-imbau. Tu raso ladonyo ko pas. Sanak, assalamualaikum sanak, ambo makan dulu deh. Ah, kalau iyo sanak, ingin mancubo, bak kato Ajo tadi, jan lupo datang kamari sanak. Makasih banyak ya sanak, sanak yang telah men-subscribe ambo. Sakali lai ambo baco, sanak. Jan lupo makan mi ko kamari, nah, sanak. Oh, lah, sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambiak panuah dah kadai dah. Makan dah. Sabana mantap, mi padeh. Mi gaul. Mi gaul ni. Mi gaul. Mi gaul. Murah lamak. Apo namonyo? Antimun namonyo. Paruik lah litak leh. Ah, siap solat sanak. Ah, kiro-kiro awak minum jus tomat lah sanak. Di siko jus tomatnyo kuah sanak. Yo nan lamak. Ko tampek sanak. Ini Seribu Pulau. Ah, cucuk tu menu sanak. Cubolah sanak datang kamari sanak. Iyo nan lamak-lamak makan di siko sanak. Awak dek lah mancubo sanak, ade. Kalau mangecek juo, ah, pasti sanak penasaran nak. Ah, ko nyo sanak. Mi ibu ko sanak. Jus tomat ya. Ibu ko sadang mambek, wah caliak ibu sadang mambek sanak. Ah, ko ibu ko sanak. Sia namo, Bu? Bu Mona. Bu Mona. Tu tagak suko ka. Ini tua. Ah, ko ibu a sanak, Bu Mona namo sanak. Tinggal, Bu. Ko si Mona. Eh, ko si Mona. Bu, iya. Ibu sia namo, Bu? Ibu Upi. Ah, Bu Upi. Bengkol sanak. Bengkol, Bu. Ah, Bu sanak. Bengkol sanak. Jus tomat dia nak lamak sakali nak. Cubolah nak kayo. Jan lupo den sanak, di rantau urang datang kamari deh. Ah, ya. Di Pantai Pariaman sanak, Pantai Kuta namo sanak. Ah, ya. Oh, sanak. Lamak-lamak makan siko sanak. Ah, ko sayua namonyo sanak. Ko sayua namonyo. Ah, jan kecek tu lobak dak. Ko sayua namonyo sanak. Ah, kalau bahaso Indonesianyo sayur. Ah. Ini bakwan STT, bakwan somai STT. Aduh, aduh. Oh, jus tomat, terima aja kau. Wah, jus tomat, jus tomat itu lama, nah. Iya, kamu mandi jus tomat. Iya, jus tomat. Kamu lah. Iya, iya, iya. Cubolah. Iya, Mak, ya. Sama. Awak ni nomor dua, cubo mari, Mak. Cubo, Mak. Bakak tu sanak, ah. Lamak sanak. Tahun ni kan bakak. Lalu lah. Rupo nan sajuak sanak. Sajuak. Sapaneh-paneh nyo ari sanak. Kalau lah santai di siko sanak sajuak. Apolagi ya, santai, minum ko sanak. Jus tomat tu. Tak kamu akan dicari dah tu. Penasaran lah sanak, eh. Kamu nak. Dia lawih tu, eh. Urang dia pasal apa sanak. Onde sanak. Dak ado salamo iko je tomat tu sanak. Dak ado, juo nan lamak, cubo lah sanak. Datang kamari ya. Yo sanak, ah, itu sudah sampaian dari sanak, ah. Lah, namo kadai ibu ko lah tahu kan? Ah, tak. Jan sampai nak datang lo kamari sanak, ambo tunggu ah. Lah. Namo kadai kan? Namo kadai sanak, ah, namo kadai, Bu? Seribu Pulau, ya, Bu. Ah, menunya apa saja tu, Bu? Menunya apa banyak. Apa namo, Bu? Buliah, Kak. Apa namo menu sanak, ah? Ini nampak di sanak, dak? Apa? Ah, ya. Cukuik sanak. Ka mancubo sanak ndak? Nak, mancubo ndak? Ah, cubo lah saketek. Onde santiang sanak. Lah sanak. Ah, itu sajo sanak. Ah, lah. Assalamualaikum warahmatullahi sanak. Ah.